Hasta entonces Carlos había escrito canciones a los albañiles de Granada ejecutados durante las manifestaciones y la huelga de la construcción del año 70. Había escrito canciones con sabor a Jacques Brel y a Georges Brassens, pero de repente hizo La Hoguera, que era una canción que tenía mucho que ver con la rabia del sur, que tenía mucho que ver con ese quejío profundo que artistas flamencos que esta noche nos acompañan, como Paco Cepero o José de los Camarones, saben que desde el flamenco a veces no hacen falta siquiera las palabras, pero que un quejío, un ay, lo dice todo, lo engloba todo. Es una especie de memoria no hablada que nos habla probablemente de la memoria genética de nuestro pueblo. Carlos también supo entonar el aire, también supo entonar ese quejío profundo desde sus canciones. En aquel primer disco que publicó, A Duras Penas, se escucha, por cierto, la voz de Enrique Morente, una voz que le acompañó cómplice en la vida y que finalmente casi coincidió la muerte de Enrique con el 10º aniversario de la muerte física de Carlos Cano. En aquel disco estaba ya La Blanquiverde, de Ronda vengo, lo mío buscando. ¿Por qué venía de Ronda? Venía de Ronda, de la Asamblea de Ronda de 1916, venía de Ronda de las juntas liberalistas que intentaron forjar el pensamiento de Andalucía, de una Andalucía por sí, por Iberia y la humanidad, de una Andalucía que no podría quebrarse como muchos pretendían en algún momento y siguen pretendiendo todavía hoy. No hay dos Andalucías, ni cuatro, ni tres, hay solo una Andalucía, la del instinto. Decía otro gran amigo de Carlos Cano, Fernando Quiñones, el escritor gaditano Fernando Quiñones, que el buen andaluz era andaluz de todas partes, y Carlos Cano también lo era, como lo era aquella vieja memoria blanquiverde que nos venía de comienzo del siglo XX y que nos había sido prácticamente hurtada por la historia y por la memoria, por el olvido. Carlos Cano contribuyó a restaurar esa memoria, lo mismo que hicieron muchos otros intelectuales desde distintos ámbitos de la vida política, de la vida social de este país durante la transición, historiadores como Ortiz de Lanzagorta, antropólogos como Isidoro Moreno, periodistas como Antonio Ramos Espejo, con quien también tuve ocasión de escribir posteriormente un libro sobre Carlos. Carlos se sumó a todo ello con lo que mejor sabía hacer, que eran sus canciones, pero sobre todo con lo que mejor tenía, que era su corazón. Muchos años después, seguramente lo oiremos ahora en el vídeo que pondrá a tono de ese rescate familiar, muchos años después Carlos Cano se desengañó con la Blanquiverde. Aquella canción que antes de que se oficializara y que sobre todo se hiciera conocido el himno de Andalucía que compusiera Blas Infante, el himno de andaluz era la canción de Carlos. Era una canción que hablaba de una Andalucía rebelde, insumisa, de una Andalucía que tenía mucho que ver con la tierra, pero sobre todo que tenía mucho que ver con la búsqueda del paraíso, con la legítima búsqueda de la esperanza. En un momento dado, Carlos Cano dejó de cantar aquella canción, aquella copla, y le pregunté que por qué lo hacía, y me dijo algo que después repitió en otras ocasiones. Cuando compuse La Verde y Blanca, yo compuse una canción para un pueblo que soñaba, pero Andalucía ya ha dejado de soñar y ya no se merece esta canción. Mucho más tarde Carlos la recobraría e incluso la entregaría a una fundación que intenta mantener vivo el espíritu del andalucismo en el que él creía, un andalucismo sin exclusiones, un andalucismo en el que habría que buscar complicidades y sobre todo en el que había que denunciar deslealtades, un andalucismo en cualquier caso que sumara y no restase, que multiplicara y que no dividiera, un andalucismo del corazón y no un andalucismo de la secta. Creo que aquella era la línea argumental de buena parte de la obra de Carlos Cano. Después, si quieren, podríamos hablar de otros mundos. Carlos Cano se aproximó en un momento dado a la música del Al-Ándalus. Uno de sus primeros discos se titula Crónicas Granadinas,
en donde intenta recrear la vieja poesía árabe-andalusí que nos tradujo Emilio García Gómez, la música andalusí que conservaban en el norte de África y todavía siguen conservando en Marruecos las orquestas de Checara, que ya murió, de Tensamani, desde Tetuán a Tánger, y que se fusionaron en espectáculos como Macamas Honda, de otro granadino ilustre, José Heredia Maya, o en espectáculos como los que todavía plantea ocasionalmente Juan Peña Lebrijano. Se aproximó al andaluz, pero se aproximó también a ese formidable folclore popular de Andalucía que a veces oculta el árbol frondoso del flamenco. El flamenco es tan grande, el flamenco es tan enorme, que a veces no nos damos cuenta que a su sombra crecen, por ejemplo, otras modalidades también surgidas del pueblo, también surgidas de la tradición y a veces olvidadas, como los trovos alpujarreños, por ejemplo, como muchas modalidades de fandango que en noches de fatiga y frío al calor de las hogueras se intercambiaban piques o reclamos de amor, gente que no sabía probablemente leer ni escribir ni las 4 reglas, pero sabían perfectamente juntar palabras para expresar lo que sentía su alma. Carlos, como Buddy Guthrie en Estados Unidos, como Violeta Parra en Chile, Carlos supo extraer de aquella gente anónima, probablemente sin formación, pero con una cultura de siglos, todo lo que el sentimiento, todo aquel sentimiento que ponían en sus trovos, como hizo al igual con el Carnaval de Cádiz.